Kedamtang niphai krepho arni ASDC Youth Front lapen Karbi Students Association atum aron re pen PGR VGR alongri along kedo atum aphan tharle nangji pu kachesongdam pen kachevang ahut Kheroni mate Phelangpi Chariali along tondunpet pen Bihari atum katengkheng ahut areng ahu kesodunvek ASDC Youth Front lapen KSA pen bangkep atum pherangke amei kangni. Non Karbi Anglong angkangpi along erset prongset kachesong apor ahut Karbi Anglong angkangpi along hithi kulat lapen gari motor kangkir abangke netum pen ingkir longle. Laso ajok kangkir che-endetpo puke netum pen puno daklo. Athe netum pen vekle kangkir kepha lapuson kalidet pusi pherangke amei along ningjepon. Non kevangji Thangthang niphai ingkoi arni hamphang asong rat chari asong atum kedo-an aphan kehang lapen kachingvai rapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen arni kehot along sitame nelitum ASDC Youth Front, KSA atum pen kemang ke isivetlo. PGR, VGR along aron re pen kedo atum aphan tharlevek nangpo. Jongsi klemkledet pulote kevangji apor ahut ke la-an sosesi chesongponpo. Bangso kachesong along komatne sungdet pulote MAC atumsi adai che-en nangji. Lapen lapu-an alam ke kethe along MAC Pawan Kumar Roy si arlo arlo pen kacherap do. Lasi MAC Pawan Kumar Roy aphan arpu pen pasunvek nangji pusi pherangke amei along pen kehang padopon. News report, Karbi Anglong Live.